txog mog, thawj thawj wb tau nyob ua ke thiab. Tsis tau zoo. Tsis tau zoo. Koj hais tias mas no txaus a. Koj lo lus na, koj lo lus tsis tau, tsis tau qhaub pas dees hov. Tsis tau qhaub pas dees, koj hais tias tau kawg li los mas koj puas paub na? Tau kawg li los mas yuav ua dab tsi los tsis ua kom tes thij hlo na yom. Es koj tias tau kawg li los mas, tau kawg li los mas koj puas paub hais tias kuv twb nyiam koj na. Thawj thawj hnub na, thawj thawj hnub koj muab kuv xyuas na. Ces nws luag ntxhi ces nws muab koj, ces tej ntawd ces nws mam muab koj dov kiag ces neb ploj ntais tod ces rov qab pib lub thib peb no xwb. Khiav na. Tib hmoov khaws kiag kom nws plab tees kiag, lwm hnub koj thiaj koj tseem nyiam koj thiab. Nyob kom sib ti thiab mas, nyob kom sib ti, txhob txaj muag, txhob txaj muag li os. Txhob txaj muag, twb tsis tau ua tiag tiag es qhov no lam ua nam xwb, movie xwb. Tig koj hmoov koj qhov yog tig naj kom pom koj ntsej muag. Tig koj pob ntawm koj mas hais koj. Peb ua movie xwb tsis yog tiag. Ua kom lom zem zoo saib na. Koj mus khawm kiag nws, koj mus khawm kiag, khawm txog koj qhov muaj tsawg mus khawm kiag tom no xwb. Teb li ntawm koj xwb na. Ces koj tsa kiag koj sab ceg, koj tsa kiag koj sab ceg, tsa kiag koj sab ceg, ces koj tib nqa, yog peb nqa kiag li ko ces peb twb nthe lawm. Ok na. Pom neb os. Koj hais tias, tus no yog tus kas kam movie. Tshav ntuj nrig no koj tsis ntshai los? No koj tias, tshav ntuj nrig no kuv tsis ntshai li. Kuv tsis ntshai na. Tib neeg tuaj mus teb tag, tshuav koj thiab kuv xwb las. No ces koj tib xov laim nws tom no, ces tib koj hmoov, koj los kiag sab tom no khawm teb, koj tab tom khawm, khawm teb, khawm no, khawm teb li no, ces nws tsa kiag ceg ces wb nqis kiag los sab ceg no ces wb twb nthe xwb. Teb nkawd hais lus tag nrho ces koj teb los ces nws tab tom tsa ceg, tib koj hmoov nqa kiag xwb ces wb nthe kiag ces tso pum. Ib, ob. Tus no tsaug siab laib xwb. Tim no lawv kas kam tab tom thaij neeg. Hu cas no? Paj Taws. Thaum ub nws li Paj Taws. Tus ntawm no yog peb tus es Lwb thiab peb tus es a cas tiag. Tus phub thaum ub ua neem pom es no nws ua aib Paj Taws tso fiuj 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 xwb xwb xwb. Rau koj tsis nqa. Koj hais tsi tu siab luaj, koj xav tsi? Tes nas no koj xav cas? Koj ua zoo cas, yog tias yog tiag tiag koj puas mob siab? Mob yog poj niam. Koj qhuas lub xwm cas? Koj ua tes nas no, koj xav cas? Hais tsis paub li. Tsis paub li na. Peb kam cov no tawm hwj tawm. Cas peb mam rov qab los sib ntsib na, bye bye nej os.